Pa Santa Rosa awor Michel Kinburn e catcher. Michel Kinburn den serie tin un averahe di 188 mediante 3 hit den 16 turno na bate. Nos ta sigui ku saludo di Eddie. Eddie. Bon nochi di mi parti tambe, televidentes. Aki na un biaha mas hunto ku boso a traves di Telekòrsou pa ofresé e partido di beisbòl entre ekipo di Royal Scorpions i ekipo di Santa Rosa. I na momentonan aki mi ta kere Robbie ta sali bai reklamá ku Orlando a stroba e koredor di move na e momentonan ku e tiro a bai laga e primera base i e ta diskutiendo awor ku e chief umpire di primera, reklamando naturalmente kon Nicolina a tenele evitando ku e por a bai segunda base. Pero ta parse mi ku e tiro e bala keda muchu kortiku, Victor, pa por a duna e koredor chèns di yega segunda base. Mi sa aki bo ta opiná riba esei. Esei por ta un motibu por ta ku Benito no kere tuma e risiko di kanta interferensia òf obstruction, no, pa e koredor riba e koredor na primera. I hopi bia tambe tiro ta bin dirèkt riba nan dos ku bo ta bisa ku no ta tin un intenshon malu i riba esei no ta bin e obstruction. E diskushon a kaba, tur kos a keda meskos i ta batiando Kenberg. E koredor ta bai di robo, pero e roletazo ta di foul pa banda di tersera base. I e konteo di Michel Kenburn ta bira na 2 bola i 2 strike. Ekipo di.